alayya. Rabbi zidni ilma. Wa wasi' li fi rizqi. Wa barik li fi ma razaqtani. Waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik. Wa azizan fi uyunihim. Waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah. Wa minal muqarrabin. Ya kathiran nawal. Ya hasanal fi'al. Ya qa'iman bila zawal. Ya mubdi'an bila mithal. Falakal hamdu, walakal minnatu, walakasy syarafu, ala kulli hal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa bis-sanadil muttasil ilal muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin, ila an qala faslun, dhinèng ghâpanèka panèka sèttong pèsa'an. Fi dhamani ghairil mali, è dhâlem ajhellasaghi nangghung salaènna harta. Apa salaèn harta ghellâ'? Minal abdani, dhâri bânnya'-bânnya' bhâdhân. Jadi, bâdâ istilahnya dhaman di sini nyamana dhamanul abdan, dhamanul badan, atau kafalatul badan. Wa yusamma, bân ènyamaè ponapa dhamanu ghairil mali minal abdan, ènyamaè kafalatal wajhi aidan halè polè. Ènyamaè kafalatul wajh. Kafalatul wajh. Wa kafalatal badani, bân dâ' ka kafalatal badan, nangghung bhâdhân, nangghung mowa, sè maksod yaitu sè èsebbhut mowa, tapè sè èmaksod seluruh badannya. Mon è dhâlem istilah balaghahnya, min itlaqil juz wa iradatil kull. Dhâddhi, kafalatul wajhi, nangghung mowa. Maksodda bârâmma, bânnè mowa malolo sè ètangghung, sè èjamin, tapè keseluruhannya. Karena al-wajh mowa rèya juz'un minal badan, termasuk salah sèttong dhâri bhâdhân. Sèngghâna sè èsebbhut juz, tapè sè maksod ai al-badan kullu. Kama akadhiyâ ollèna qala ampon adhâbu pasèra ki musannif. Dâ' ka dhâbu, "Wal kafalatu," bân dhinèng nangghung bil badani kalabân bhâdhân, jaizatun, panèka kèngèng. Maksodda bârâmma, maksodda? Nangghung bhâdhân bârâmma? Maksodda nangghung menghadirkan bhâdhân ghellâ'. Misalnya, apa? A andi' masalah moso B sampè' maso' ka pengadilan. Ketika proses pengadilan, ternyata B ketika dipanggil oleh pengadilan sampè' tello kalè misalnya ta' hadir, Itu langsung jadi buron misalnya. Langsung DPO, masuk daftar pencarian orang. Dâteng C ka pengadilan, "Ampon, jhâ' pamaso', kaulâ sè ajamin, lagghu' kaulâ madâtengnga nèka." Arèya nyamana kafalatul badan. Maksudda, C rèya ajamin besok akan menghadirkan B ka pengadilan. Arèya nyamana kafalatul badan. Contoh dari kafalatul badan jârèya. Hukumma bârâmma? Hukumma boleh. Tapè dengan syarat idza kana, bilâ bâdâ alal makfuli, panèka wajib atas orèng sè ètangghung, bihi ponapa kalabân al, ai tegessa bi badanihi kalabân bhâdhânna al makful bih, haqqun ponapa hak li adamiyyin sè èkandi' ana' poto Adam. Contohnya bârâmma? Ka qisasin, akadhiyâ hukum qisas, wa haddi qadzfin, bân had nuduh zina. Nah, dengan catatan al-makful bih, yaitu ghellâ' B rowa, B, sè B rowa, itu punya permasalahan masalah apa, haqqun li adami. Karena B misalnya matè'è A, maka pengadilan negara menetapkan harus dikisos. Ternyata ta' dâteng. Maka C dâteng, engko' sè madâtengnga lagghu', ajamin engko'. Arèya nyamana kafalatul badan. Apa, nanggung besok akan menghadirkan B. Otabâna maso' dâ' ka haddu qadzfin. Haddu qadzfin, maso' had nuduh zina. Dhâddhi bâdâ B nuduh zina dâ' ka rèng binè' misalnya. Maka dia itu apa? Akan dihukum èpeccot dâggi'ân. Ternyata ta' dâteng, è bâktona èpeccodhâ dâteng C, kaulâ sè nangghungnga, lagghu' èpadâtengnga. Arèya nyamana kafalatul badan. Wa kharaja, bân kalowar, bihaqqil adamiyyi, kalabân hak ana' poto Adam, haqqullahi, ponapa hakna Allah Ta'ala, halè maha tèngghi pasèra Allah. Fala tasihhu, maka ta' sah al-kafalatu, ponapa nangghung, bi badani man, kalabân bhâdhânna orèng, alaihi, sè panèka malarat atas man, haqqullahi, dhinèng hakna Allah Ta'ala, halè maha tèngghi pasèra Allah, ka haddi sariqatin, akadhi had okoman ngèco', wa haddi khamrin, bân had ngènom khamar, wa haddi zina, na'udzubillah min dzalik, wa haddi zina, bân okoman zina. Sè ghellâ' kisos, haddu qadzaf, itu urusannya dengan antara sesama manusia. Jadi A, misalnya A matè'è B, maka A ini punya hak apa, atau keluargana B rèya punya hak untuk mengkisos A. Tapi lewat pengadilan ya tentunya. Maka berarti hukum mengkisos lah hukumma antara sesama. A nuduh B azina, maka B andi' hak, andi' hak atas A untuk menghukum A èpeccot gara-gara nuduh abâ'na zina. Berarti di sini hak, di sini ada hubungan antara sesama. Makana ghellâ' dikatakan haqqun li adamiyyin. Ini yang bisa ditanggung. Sè maso' kafalatul badan. Tapè mon hakna Allah, maksudnya bârâmma? Ketika Allah marènta, sènga' jhâ' azina, èlakonè, bâdâ had zina. Mon muhson, èrajam sampè' matè, ghairul muhson èpeccot, ya, dan diasingkan dan semacamnya. Ngènom perkara muskir, è dâlem Islam itu haknya Allah. Allah marènta haram hukum, jhâ' ngènom bâ'na. Èlanggar moso orèng misalnya. Maka orang ini, itu hak, orang ini andi' tanggungan hakna Allah, yaitu harus dihukum gara-gara ngènom. Jadi Azina, naudzubillah min dzalik, bâdâ orèng ghellâ' azina. Kemudian apa ghellâ' polè? Apa ghi' buru? Had sariqah, ngèco'. Ngèco'. Allah marènta mon bâdâ orèng ngèco', maka dia itu harus dipotong, ya. Ketika sudah memenuhi syarat, harus dipotong. Berarti had sariqah di sini adalah ngèco' di sini adalah hakna Allah. Bârâmma mon rèya? Ta' bisa. Mon hakna Allah ta' bisa ètangghung, ta' bisa èjamin kalabân orèng laèn. Iyâ. Wa yabra'u, bân bebas, al-kafilu, pasèra orèng sè ajamin, bitaslimil makfuli bibadanihi, kalabân masra'aghi orèng sè ètangghung bibadanihi ponapa, kalabân bhâdhânna al masra'aghi fi makani taslimi, è dâlem tempat nyerra'aghi, bila hailin, kalabân tanpa dheng-andheng, yamna'u, sè nyegghâ ponapa hail al-makfula lahu anhu. Al-makfula dâ' ka orèng sè èparèngè tangghungan lahu dâ' ka al anhu dâri makful. Anhu dâri makful. Itu jelas. Jadi, ghellâ', C ghellâ', ketika sudah ajamin, engko' madâtengnga B. Tanggal 1 è tempat, è pengadilan dhiyâ rèya. Maka èpadâteng ghellâ' harus jelas. Jelas, tidak ada rahasia lagi, tidak ada yang ditutup-tutupi. Betul-betul dâteng ghellâ' al-makful anhu ghellâ' rowa. Maka buru bebas. Jadi, C ghellâ' buru bebas ketika sudah mendatangkan al-makful anhu. Mon bâdâ apa? Mon bâdâ dheng-andhengnga bârâmma? Amma ma'a wujudil haili, anapon abhâreng bâdâna hail, fala yabra'u, maka ta' bebas al-kafilu, pasèra orèng sè ajamin. Ya, arapa? Ya, karena di sini ada perkara yang ditutup-tutupi. Padahal syaratnya ghellâ' kodhu jelas. Sehingga walaupun kafil di sini sudah menyerahkan B, C sudah menyerahkan B sesuai dengan syarat ghellâ', tapi tidak dianggap bebas. Kenapa? Ghi' ètotop-totopi. Jadi harus jelas. Ada yang saya maksud. Faslun fi syarikati, wallahu subhanahu wa ta'ala.